Онтон көрөөччү биһирэбилин номинацияны Чох хара харахтарыҥ сиэй уола саамай элбэх куолаһы ылан кыайда. Уҥаталла хап-хара харахтаргын Сүттүм өймөй тайбатыны Улуннум сиик тыммагыны Бу Василий Полетинский диэн хоһоонньут нууччалыы хуруйбут хоһоонун Кэбээйиттэн төрүттээх хаха киһитэ үрдээх үчүгэйдик хуруйар. Кини хоһоонун бу Олимпиада Спиридонова көҥүл тылбаастаабыта. Ону буоллаҕына бу ким Гаврил Пахомов эмиэ Кэмпэндээйиттэн төрүттээх кини бу ырыабытын мелодиятын айбыт этэ. Инньэ гынан үрдээх хитимнэһэн бу түөрт автордаах ырыа диэн холобура буола ытын түөрт киһи кыттыгастаах диэн буолар буоллахпыт дии. Өссө оттон били үс автор уонна мин ыллаатаҕым дии. Онон хайдары хитим үөскээтэ кэбээйиннэн хунтаарынан диэби курдук уонна музыканнар иҥин аахтахха сэлбэх буоллаҕа дии. Онон дьэ музыканнар бар иҥин барыларыгар уонна бу туругуран туран хахам хире куоластаата. Ону мин эппинэн хаамынан биллим.